hayag ay maging pagpapala at maging babala Panginoon sa harap ng mga tao, Panginoon. Kaya Lord, salamat po at ito ay aming samot dalangin sa matamis na pangalan ni Kristo Jesus na aming Panginoon. Amen. Okay nga kulot, mga kabuktuan, mga ikasigaw taga Salcedo, amoy ni Pastor Jesse Dalina, ida aton Pastor ang Kinapundan Baptist Church, kami po aton nagpapahayag ang Bible, asin po ang Bible, kadto kamo habog sa kalibutan, pagwali han maupay nga sumat, ngadto hangatanan nga mga katawhan. Ang Biblia nagsusumata aton, nasa nga Bible, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish, but have everlasting life. Aton pa hawaray, kay ang Diyos naghigugmagod han kalibutan, kaya ginhatag aniya bugtong nga anak, basi nga kunino ang magtuha iya, diri mawara, kundi magkamayadahin kinabuhi nga waray katapusan. Ang kabugtuhan na ani kita hiton panahon, hiton pandemic, nakikita naton iton mga panagna ha Biblia, hinatutuman, ani kita hiton orhi nga panahon. Nga ng Diyos nagahatag haton hin warning, nagahatag haton hin pahinumdom. Ito naton kinabuhi, diri nagiiha. Ito naton kinabuhi, haliputay lamang. Namoy taabot haton yung mga sakit, so gadini nga COVID, yung magkaiba-ibang mga variants nga nakakamatay hitong tawo. Pero siyempre diri dapat kita mahadlok, kundi magtagam, maghirot, ngan kita amoin magsunod hitong mga palisiya, yung papasunod hitong gobyerno. Pero para espiritual nga espiritu, amo na yan naging sisiringan mga propeta ha Biblia, na maabot itong panahon, kagutom, linog, bagyo, ngan nga tanan nga klase hin mga pag-araway. Nakikita naton ang mga panagna hinatutungan na dida ha Biblia nga ginyakan mismo naton Ginoong Jesucristo. Nga gitatagan kita han Dios hin tsansa nga magbasol tikang han aton mga sala. Mga kabugtuan, kunahigog makahit imo kalag, kunahigog makahit imo kinabuhi nga niton kinabuhian iba. Ang Dios nagigugma imo, di kami naghihigugma liwat haaton nga tanan. Amiton nga susunod kami iton sugo ang Dios, pasigat to kamo ha kalibutan nga niigwali ang maupay nga sumat. Waray namon iba nga tuyo pampolitika, waray namon iba nga tuyo pam relihiyon, kundi ini pam personal. Para hakada usa nga mga tao nga nakakabati han pulong han Dios. So ganang timbuhat han Ginoong Jesucristo dito ha Jerusalem nga na iba-iba nga dapit haniya gid pagwali han pulong ang Dios nga nagipakita niya nga ang Dios naghihigugma ang tanan nga mga kalag. Higugmaon kita han Dios nga diri karoyag ang Dios nga hingadto kita ha impierno. Kaya yung tumanas rin ang Biblia, kaya niya tanan nagpakasala nga waray makaabot han himaya han Dios. Kaya ang bayad han sala, ang sohol han sala amuan kamatayon, kundi ang regalo han Dios kinabuhi nga waray katapusan pinaagi kan Ginoong Jesucristo. Ang Dios nakita hiya aton kinabuhi nga diri matadong haya atubangan. Nakita hiya aton mga gawi na rayo na Dios. Nakita hiya aton pagsimba, ang aton pamaagi pagdayaw diri na uyon han paagi han Dios. Gin request kita han Dios o gin wawalihan kita han Dios, yan iya kita gin aaghat na magbasol nga bumalik ngadto ha Dios. Kay nasa ring ang Biblia nga ang Dios naghigugmahan kalibutan, yan iya gintagan kita himpaagihan kaluwasan. Ang kaluwasan, amo iton ang gimbuhat ni Kristo Jesus, sobra 2,000 anyos na ang nakalabay, hiya namatay dito ha cross para pagtubos haaton nga nanimo mga kasalanan. Ang Diyos na higugma haaton nga iya iginantos ang kakurian para hikita ng mga tawa natong kalag magkamayada kaluwasan.
Mga kabugtuan, diri naluluma ang Biblia. Ang Biblia matuod nga da yan na. Itong relihiyon natin ka mo. Pero diri relihiyon itong tambal. Itong kaluwasan, hit atong personal. Mga kabugtuan, diri padamo-damuay itong kaluwasan. Diri pa kusog-kusugay itong kaluwasan. Diri pa upay-upayay itong simbahan. Kundi personal nga maluhod ka, hatubangan ang Ginoong Jesucristo nga magbasol ka nimo mga kasalanan. Nahingin niyo po iyo mga kabugtuan. Sugad nga ang Ginoo ginagian anakon kinabuhi hadto. Han punuhin bisyo, punuhin magraot yung mga binuhatan, punuhin inom, punuhin sigarilyo, punuhin drugs, punuhin nga tanan niya klase ng mga bisyo. Pero salamat hangugma ang Diyos nga gin talwas niya, ginbago niya aton akon kinabuhi. Salamat sa Diyos nasa ng Biblia, except a man be born again, he cannot enter into the kingdom of heaven. Kaya ang Diyos sugad-sugad niya hinaghimo hinbago nga tawo, pinaagi hiton kinabuhi nga makasasala. Sugad man gihapon nakita nato na Bible, han pagraysangan kang Ginoong Jesucristo dito a cross. May ada hinduduha nga mga kawatan, mga tigasan, mga kriminal nga nakadto kaupod niya. Nga nanusa nagbasol. Pero orhin na niya pagbasol kay diri na hiya pwede mabaptismuhan. Diri na hiya pwede magbago. Pero gintalwas siya ang Ginoo. Tungod kay ungod-ungod ang pagtalwas ng Diyos. Nanungod-ungod aniya panginyo po ha Diyos. Nga iya amo yung talwasod. Nga na iya pagsinggit ha Ginoo. Upo din pagtuo nga kinasing-kasing. Nga pagsarimiya Ginoo. Hinumdumi ako kung ato ka na ha paraiso. Yan ang Diyos. Ang Ginoo Jesucristo. Nagsaan ha iya. Nagsiring iya. Yan ang mismong adlaw. Ikakaupod ko ikaw ha paraiso. Mga kabugtuan, mga igkasiko, taga Salcido, ako nagpapasalamat sa Diyos. Nagitangan ako yung privilege ng Ginoo. Hingan ni hininga bugto. Pero ako nangingin nyo pa imo mga kabugtuan na ang Diyos mangusap ha aton. Nga ikaw hatubangan ang Ginoo lumuhod. Diri ka lumuhod, dila hatubangan himbisan nga santo. Diri ka lumuhod himbisan nga satwa. Diri ka lumuhod himbisan nga Diyos. Diri ka makipag-opod kon oropod lahin ginadamuing nga mga magtotoo. Mga kabugtuan diri padamo-damuay kundi personal maatubang kita ha Diyos. Anaton paghukom nasa nga Biblia kay igintugan hantawo nga mamatay makausala nga nang kahuman hini amo ang paghukom. Kada usa aton ang tagsa maatubang ha Diyos nga paghuhuman at Ginoo. Diri ka makakapag-upo din sangkay. Diri ka makakapag-upo din padi. Kaya imbisa nino nga mga kakilala kay ang pagatubang nga Diyos in personal. Kaya ang pagbasol ang Ginoo, ngadto ang Ginoo in personal nasa ang Biblia nga kung ikaw magtugan ha imo baba nga Ginoong Hesus, nga ikaw magtuo ha imo bugos sa kasing-kasing nga ang Diyos nagbanaw ha iya tikang han mga minatay, manuluwas ka. Kaya ang Ginoong Jesucristo, hiya nagpakatawo, pero hiya ang Diyos na tagimuhan langit nga hagtuna. Ang Ginoong Jesucristo, nabuhi nga pobre nga tawo, pero hiya ang tag-iyahan nga tanan nga bugos sa kalibutan. Kaya ang Ginoong Jesucristo, diri hiya dumagko nga pamilya. Diri hiya dito hin mga hagtaas nga kalidad yung mga pamilya, pero hiya ang gihataasi hangatanan nga kahiya ang Diyos, hiya ang tagimuhan langit hantuna. Nasa na Biblia katinikangan ang Ginoo nagimuhan langit nga hantuna. Mga kabugtuan kun diri iton gugma para talwason ang atong kalag. Kaya nung nga babayaan niyan iya langit nga iya ginhimo, kundi rin niya gugma ha aton nga mga tao nga iya ginhimo, nga diri niya karuyag hingadto kita ha impyerno. Ang Diyos ora-ora niya gugma nasa nila Roma kapitulo 5 versikulo 8. But God commended His love toward us in that while we were yet sinners, Christ died for us. Hawaray-waray na sugad kay ang Diyos higit pakita niya gugma nga bisan hadton makasasala pa kita, ni Kristo namatay para haaton. Na nagsiring pahiya nga daniya mga disipulo, waray hin masusugad nga gugma, hinig kasi tawo nga aton usa ka tawo ighatag niya kinabuhi
para haiya ing kasitawo. Pamati kamo mga kabugtuan ng Ginoo sa Kristo dito sa cross sa Kalbaryo. Iya kita ginhigugma gintubos tingahan aton mga kasalanan kay iton aton mga kasalanan amoy magdadara aton maghuhulog aton ngadto halinaw nga kalayo. Naso nga hapahayag kapitulo 20 bersikulo 8 kay aton mga mahadlukon aton mga na mga adulteryohanon aton mga paragsime hindi Diyos aton nga mga diwatahan aton nga tanan nga mga buhaon an ira parte dito hanlinaw nga naglalagay na asupre nga amon ikaduha nga kamatayon paghuhukman kita han Dios sumala dira ha Juan kapitulo 5 naso nga diya verily verily I say unto thee if any man believe kung may adaw sa katao nga magtuo magkakamayada yan kinabuhi nga waray katapusan pero kung diri hiya magtuo hiya in ginhukman na mga kabugtuan na diri ang Diyos hiya kita paghukman sanglit nagpupursigi kami pagwali ang pulong ang Diyos amon gipipirit nga makapagwali ang pulong ang Diyos nga makabati kita nga ang Diyos nagigugma haimo magbasol ka hanimo kasalanan talikuran mo hanimo nga kasalanan ngan magsangpit ka ang Ginoong Jesucristo ngan imo abrihan hanimo kasing-kasing ngan imo karawaton hiya nga imo personal nga manuluwas ang Biblia adi abri para haton para tumubo kita mahibaro kita han kamatuoran ang Biblia ini ginahatag haton para instruction nga kita amoy magkamayada hin paghibaro may onong handgugma han Dios. God loves the world. He sent His only Son that whosoever believeth in Him should not perish but have everlasting life. E naso nga ng Biblia liwat nila John chapter 3 verse 14. And as Moses lifted up the serpent in the wilderness, so must also the Son of Man be lifted up. So God, naginalsa ni Moises ang halas dito ha kamingawan. So God man ang anak kan Diyos, kaulangan niya pag-alsahon para pagtuuhan. Kaulangan niya igwali para ka makabati. Kaulangan niya igwali para ikaw tumuod. Kaya atong diri tumuod, buhukman han Diyos. Aton diri mamati pag-uhukman ng Diyos aton mamati pasasaylon ng Diyos at magbasol ng magbago pasasaylon ng Diyos pero aton diri man mati nga diri tumo pag-uhukman ng Diyos nasa nga Biblia o sala aton kinabuhi ang tao ang kamatayon maabot hakada usa as it is appointed unto men once to die and after this the judgment. That God doesn't want us to be judged. Nadiri ang Diyos na paghukman kita. Nadiri ang Diyos na mihingat to kita hing karautan. Nadiri ang Diyos na hingat to kita ha impyerno. Karoyag ang Diyos na magbasol kita han aton mga kasalanan. Kung ikaw ungod nga nagtotoo, hindi nga pagwali, ikaw magbasol, magampo ka, hinsugad nga pag-ampo nga masaling ka Ginoong Hesus. Pasaylon mo kon akon mga sala. Ginoong Hesus, ikakarawat ko nga akong mga sala. Nandiri ko kaya talwason ito na akon ka lang. Pero nato ako imo, nasalig ako imo. Nan akon kay ikaw gipapasulon, ha akong kasing-kasing, di kang yun ang adlaw. Nasa ang Biblia, Revelation chapter 3, verse number 20. Behold, I stand at the door and knock. If any man hear my voice and open the door, I will come into him and will sup with him and he with me. Aton pa waray-waray, kita ako natin dog, haportahan, ani mo kasing-kasing, nga nagtutok-tok. Ang kung may ada makabati, na akong tingog, nga nabrihan, ang portahan. Ako masulod nga nahiya, ako makaon upod niya, nga niya maupod haakon. Sa dito ng Diyos sa Juan 14 versikulo 1 naso kadiya ayaw kabaraka ani yung mga kasing-kasing dito habalayan ako na may damuan mansyon kundiri ini ungod ginsusumatan ko kamo
Ako makadto pag-anda min lugar para ha iyo. Ngan kun ako nakapag-anda min lugar para ha iyo, ako mabalik na liwat nang kakarawaton ko kamo kay kunahain ako aadtuman kamo. Amen. Saan ang Diyos, saan ang Ginoong Kristo ang kinabuhi nga waray katampusan, nga libre, nga hatag, ganahan tawo na nagbabasol ang iya mga kasalanan. I hope nga naglalaom ako, nga namamati ka, nga nungod aniwo pamati, nga ni ikaw magkarawat, makakarawat ka, hingkahingyanan, makakarawat ka, hingkamurayawan, hay mo kalag, hay mo kasingkasin, hay mo dughan, nga bisan ano pa man naninabo, bisan pa man kita mawara, kalibutan, pero mapakato kita ang balay, ang Diyos, kaya ginsasaan ang Diyos, nga masayon lakad tuon, kung kita laamuin magbabasol, hanaton nga tanan mga kasalanan. Amen. Damo nga salamat.